daamid ja härrad, poissõrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levele iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Kuulate, vaatate, saadet numbriga 317. Jah, that's about it. Ja Sten oli täna nagu nii vähe energiline. Tere, et te kuulate saadet ja siin on see tüüp ja mul on jumala pohk. 317 episoodi, mida sa tahad nagu lihtsalt nagu, te teate. Teate, kus te olete ja miks te siin olete. Ma saaks aru, et oleks 420, siis oleks teine teema. Siis oleks... Millal... See on hea küsimus. Millal on 420? Me hakkame ka ju. Ja. Ootame 350 ära või... 20. Ja 50 on nagu loogilisem. Jah, või siis 400. Ja. 400 on äkki mingi... Peab pingutama. Järgmise aasta kuskil lõpus. Mm. Kes see viitsib nii kaua oodata? Mille me viimalt üldse tähistasime midagi podcastis? Podcastiga seoses? Ma ei tea. 300 oli, jah. No vaata, ei saa väga tähistada korona. Jah. Kolmes ajas tegime seda õige. Jah. Mis me tegime? Kus on selle ära juba? Kus meil üldse on meeles või? Meil oli vist eri saade, kus me loetlesime neid mänge või? See oli tavalises saates, okay. Aga eri saade oli veel see Milleri 300. Mm-hmm. Ah, õigus. Õigus. Jah. Milleri Snyderi. Aga Snyder see, Miller. Kas terve see saade, kus me filmi vaatasime, see läks ka ülesse või? Ma nagu ei mäleta. Oota. Minu vast hea. Ta läks hiljem oluliselt, kui välja tuli see. Mm. Jah. 300 musklis meest. Õige pilt ja. Oli ju ka. Õige. On olemas nii see saade kui ka kommentaari riba, kus me vaatasime seda filmi. Mm-hmm. Okei. Okay. Kommentaari riba muidugi... Ei pii saadunud, ma ei ole pannud siia allalaadimislinki. Mm. Ja, aga rääkides kommentaaridest, jah, kommenteerimisribadest, siis neid on mõni siia ikkagi sattunud. Alustame YouTubeist, kus T-Commando ütleb, et mulle meeldis saates koht, kus Ragnar ütles RGB asemel RPG, priceless. Mm-hmm. Me üldse ei mäleta seda hetke jälle. Võimalik. Mis sul enda kaitseks öelda on? Äkki ma mõtlesin selle eelmisel aastal surnud USA ülemkohtuniku Ruth Bader Ginsburgi peale, kelle ühed on ka RPG vaata. RPG. aina paremaks läheb. Ilmselt ma mõtlesin ikkagi RPG, mitte RGB peale. Jah. Kellele meist ei meeldiks GBR tuled, eks ole enda arvuti küljes? Kelle me ei meeldiks USA ülemkohtunik, kes oli suur tegi. Ja no ikka juhtub, et ütled PGR asemel RPG. Jah. Mäletaks konteksti, ma isegi nagu, ma ei tea, millest see tuleneb, ma üldse ei mäleta, mis see kontekst võis olla. Miks me siis rääksime RGB-st nagu? Ilmast ka nagu, kes räägib sellises podcastis nagu siuksest asjast? Juu. Sa ilmselt rääksid enda arvutist jälle. Ei. Mul ei ole mingit tulesid siin. Ise sa rääksid, et sul on mingi tuli, mida sa vaatad, et sa jälgid ja näed, kui kuumaks asi läheb. Jaa, see oli see tuli, mis on kardi peal. Jaa. No nii. Tuline kaart. Ma vaatasin kaart ja mõtlesin USA ülemkohtuniku peale, vaat see oli see seos. Ma jään selle juurde. Okei. Järgmisena Manfred Meer jättis paar mõttevälgatust... Cyberpunkist rääkisime natuke ning siis selle kohta ütles ta, et Redditi alamfoorumit ei saanud üldse lugeda enam peale esimest päeva igast aknast tuli negatiivsust. Olgem ausalt natuke ka põhjusega, eks ole? Ja siia maani. Ja siia maani. Mäng oli perses, vabandus. See oligi perses. Jah, oli küll, jätkuvalt natukene. Monster Hunter Worldis käib jutt või mingist muust, sest kui ise mängisin, mis iganes, Cyberpunk ei ole CB. CB-t siis oli just selline, et pühapasknet hitboxid on lihtsalt jumalikult head. Mis asi on CB?
see ma just jäin ka mõtlema korra. Sest see hitboxide teema oli küll Monster Hunter Rise'i kohta. Rise'i kohta. Jalla rääkis sellest. Ja aga... CB ühesõnaga. Mis see Monster Hunteri esimese see Worldi lisapakk oli? Iceborne. Siis ma ei tea. Mis asi on CB igatahes? Eelmiseks saateks on vaja teada saa. Cannabis beer. Jaa, see on see, mis see kindlasti ütles. Jäägi tõenäoliselt midagi RPG-ga seoses. Ja midagi ütles Manfred ka nanomachineide kohta, aga me ei mäleta enam, mis kohta see, mis koha peal see oli. See saates. Mingi mängu teemaline. See selgub tõenäoliselt enne kui see, mis CB on. Aga liigume vaikselt edasi SoundCloudi, kus Priidik kirjutas, kurat poisid, hea episood, rohkemat ei oskagi öelda, ja siis caps lockiga vau. World of Warcraft. Ja miks ta vovi meil? Ei tea, juhusest tal meeldib lihtsalt. Tavaliselt oogi kirjutatakse väiksele muidugi, aga noh, okay. Ikka juhtub. Ja nüüd kõige mahlasem osa, kõige paremad kommentaarid. Aitäh, Priidik, tore, et meeldis. Liigume Õhtulehe anonüümsesse kommentaari, mis eelmise episoodi pealkirjaks sai, kus asub meeste G-punkt, tegime selgeks. See oli siis eemõtteliselt pealkiri sündis sellest ühe ainsamast kommentaarist Resident Evil keldri kohta. Kas ma ütlen, alustame siit algusest. Ära rohkem kirjuta, ütles, et muidu jääb mulje, et keegi on paksu all. Et Sten, mida sa siis alla võtsid enne, kui sa pealkirja kirjutasid? Me ei tea, mida siin silmas peetakse. Siis järgmine kommentaar. See pealkirja autor oli ilmselgelt laksuval. Tõenäoliselt. Järgmine kommentaar on hea. Skandaalsed pealkirjad, aga ootustele mitte vastavad artiklid. see on kogu interneti meedia in a nutshell. Jah. Ja siis sellele vastas, juu siis seda jama ei vaata keegi, kui nii labaselt üritatakse klikke kuidagi saada. Mina seda e-sporti ka enam ava, labane värki ja uudised on ka igavad. Okay. Ühesõnaga oli mingi huviline, kes lootis teada, kus täpsemalt see G-punkt tasub. Ja siis... Rääkides teadjameestest, siis kasutaja OMO ütles, et ühel mehel oli G-punkt aanuses. Mulle meeldib, et ta nagu põhimõtteliselt tabas märki sellega endalegi teadmata. Jah, et kas see oli mees, keda ta tundis või mis kontekstis? Ma ei tea. Rääkis omas kogemusest äkki või? Jah. Näoliselt. Ei, kutsa. Ka jah. See on tore. See on tore, et nagu leidis üles selle. Ja jõuame siis viimase asja juurde, liigume tagasi nii-öelda viisakatele radadele. Henry saatis meiliga kaasa kommentaari. Ütlesin kohe kindlasti selle saate peale vau, sest tundub, et kõik saatejuhid astusid salvestamise päeval voodist välja parema jalaga. Saates 316 oli teie üleminekute sooritus rohkem kui suurepärane. Olete minu silmis kõik aplausi ja pika pai ära teeninud. Ometi kaasneb sellega üks aga. Nimelt tõssite te nüüd oma üleminekute latti nii kõrgel, et ei tea, kas suudate samaväärset kvaliteeti järgnevates saadetes enam hoida. Soovin teile edu ja maru saada taaskord. Täh, Henry! Aitäh, muidugi sisukorra eest ja olge mausad, ma arvan, et see light pudeneb suht kiiresti. Ei, ma tassin just öelda, et eks meil ole paremaid päevi ka. Ja ma arvan, et see on umbes nagu vaata leveli YouTube kanal, kus vaata, oi, lõpuks ometi vaata, et numbrid kerkevad, siis nagu tagasi. Ja ma tassin öelda, et nagu sellel Alzheimeri tõvel on, et mõni päev on parem kui teine. Vau, see oli väga... Okei, jah. Nii kord sa mäletad, et sul on ja siis järgmine kord enam mitte. Just. Aga mõlemad on nagu okeid. Mõlemad on nagu okeid variandid. Aga sellist olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole. SoundCloud, Facebook, Discord, YouTube, podcast@level1.ee.
siis saame neid ette lugeda ja üheskoos mõtiskleda nende olemusele. Täpselt sama saab teha ka kohe praegu videomängude puhul, sellepärast, et uus nädal uued mängitud mängud. Üllatavalt. Mõne jaoks vanad. Ma ei teagi, kust alustada. Teie olete lõpuks ometi, noh, eelkõige Allan on lõpuks ometi läbi mänginud samuti Resident Evil Village demo. Ja Ragnar on seda kogenud nii konsoolil teistel platformidel. PlayStation 5 mis muljed on? Maideni demo, PlayStation 4 mängisid neid kahte demo ja PC-il mängisid seda sama kahte demo. Aga Allan, sinu muljed on kõige selle mõttes tulevad hetkel, et kõige süütumad. Kõige süütumad, täpselt. Ma ei tea, ma ütsin huvi pärast, võtsin arvutil demo ette, sest ma miski pärast ei viitsinud Xboxi käima panna ja pluss tegelikult oli huvi ka see, et kuna re-engine on nii fucking hea, siis tuli isu näha, kuidas ta mu läpakel see Village jookseb. Ja no ütleme niimoodi, et mängu nagu visuaalne külg oli siis täitsa hea, aga millega rahul võibolla ei oleks, on siis liikumine. Et see hiire ja klaviatuuriga liikumine oli kaunis kehva ja tundub, et see vist hetkel ma loodan, et see on mingi demo teema, et oli nii-öelda tundus nagu konsooliport oleks pandud lihtsalt PC peal tööle. Täpselt nii oligi. Mulle küll tundus ka, jah, suht kole. Hiire see nii-öelda sensitivity muutmine nagu ei teinud ka asja väga paremaks, et see kuidagi üllatav oli. Aga ei, muidu selles suhtes demo oli lahe, et noh, nagu ma ütlesin, et visuaalse külje pealt sai väga, väga hea elamus, et aga muidu nagu mängu sisu poolest oli suht tühi oli. Et seal oli esimene see küla demo oli siis nagu siuke rohkem katsiinide vahtimine ja siis seal lossis nii-öelda said veidi kõmutada ka ja nii oli. Et siuke kerge kaabe oli see siis reedel ilmuvast mängust. Aga ei, sellegi poolest on juba mängu ostetud ja plaanin kindlasti täis mängu mängida. Sa ostsid ta nüüd siis kuhu? Xboxile. Ma ütlen, et see PC demo oli täpselt selline, et noh, mul oligi algul kahe vahel, kas võtaks nagu arvutile või võtaks Xboxile, aga siis ma sain aru, et tegelikkuses vahet ei ole. Ei ole, jah. Et puldiga ma mängiks seda nii või naa, ja, sest lihtsalt hiirega see ei kõlvanud kuskile. Võib-olla nad üllatavad ja kui täis mäng tuleb välja, on see FOV slider nagu oli Re7 ja kõik on nagu parem. Aga kui nad ei üllata, siis ma pigem mängiksin PlayStation 4 versiooni kui arvuti versiooni. Puhta selle liikumise pärast, sest no, üldse ei ole mugav sihtida. Sa tunned ennast sama nagu abituna, nagu mina tunnen ennast nagu FPS mängi mängides siis puldiga. Tead, ma ütleks ausalt, et hiirega nagu reaalselt oli palju kui FM sihtida. Või ja, üldse ja. See nagu, see ei olnud nagu sujuv. Ja ma etsin muidugi selle ka peale endal selle, mis on see target lock. Ja see rikkus kogu selle tulistab üldse ära. Aga selle ma võtsin maha, see hiirega mängides on see nagu täiesti kohutav asi. Töötab sulle vastu, et sa keerad vasakule, siis ta läheb paremale. Aga mul oli see temaga täielik mingi jama, et mul ei näinud tööleda. Et ta crashis iga kord, kui ta jõudis sinna algmenüüsse üldse. Ja lõpuks ma vaatasin mingi suvalise õpetus, kogu internet oli juba täis, mis see kõike tegema pead. Ma hui viitsin need asju teha. Ja siis üks soovitas lihtsalt, et alt tääbi siis, kui mäng hakkab sisse minema enne müüd. Ja siis läks tööle muidugi. Ja jooksis kohutavalt. Täiesti uskumatult, kus sitastud on mul jooksis. Kui ma panin ray tracingu peale, ta jooksis mingi 30 kaadrit sekundis ja läks alla kogu aeg. Räige läheb kogu aeg langes alla. Ja ma leidresin, kui maha võttis, ta vaev võib siis 60 peal. Ja siis ma vaatasin, kuidas teised tüübid mängivad täpselt samasuguse riigiga, mis minul on. Kõigil on mingi 100 kaadrit sekundis, 120 kaadrit sekundis, mingi probleeme ei ole. Et ma arvan, et see viimane patch, mis tuli selle Metro Exoduse ja Ray Williams jaoks siis Nvidia
või mitte patch , aga see uuendus Nvidia siis kaartide kasutajatele , see keeras mul midagi nagu metsa siis ma proovisin teise mänge ka , kõik jookseb puhtalt , välja arvatud see mäng , mille jaoks hiljuti tehti see uuendus nojah , selles suhtes , et arvestades , et minu laptop on nagu sinu lauaarvutiga palju viletsam , siis mina sain full HD-s sain ta kenasti 60 FPS-i kätte ja mäng nägi väga ilus välja , aga jah , läpaka ekraani pealt , kui sa seda field of view'd muuta ei saa , siis on sul põhimõtteliselt kogu 15,6 tolli on sul relv ainult täis . ja see on suht häiriv , no suure ekraani pealt on nii samas, väga, kui ei häiri. Samas, kui sa lähed pimedasse keldrisse , siis on hea meel , et sul on nähtaval kohal hästi suur relv . Võib-olla sellepärast ma ei tundnudki kordagi kõhedust , et mul lihtsalt oli pump siis kogu aeg ekraanil . Aga ma tahtsin küsida , Sten , siis kui sina seda just village'i osa mängisid , kas sa alguses sealt külast pumppüss ja muid relvi ühest kuudist ei leidnud või ? Ei , ma ei käinud seal selles konkreetses kuudis . Okei. Ma pärast vaatasin küll , et aa jaa , siin on isegi pump , et selle, see oleks tulnud kasuks natukene isegi . Sest hästi naljakas oli see , et nii palju , kui ma nagu neid videosid vaatasin , kes PS5 peal siis üle-eelmisel nädalal mängisid , siis jah , väga palju nagu inimesed ei avastanudki seal , et ma leidsin mingeid relvi ja raha ja kuule ja igast manti leidsin , et seal kuskil oli mingi miin ja oli , ma sain päris mitu miini ja ma kasutasin ka miini , olin väga rahul iseendaga mina paigaldasin miini nendele libahuntidele seal võpsikus üks jooksis otsa . Aga mul jäid mõlemad ellu , nii et ma mõtlesin , et väga mõttetu asi oli see liba end , vaid see miin . Sten , sul tulevad külalised või ? Mul pole õrna jäägi . Pole hullu . jah . ei no jah , mis teha . aga ei , selles suhtes jah . Pigem soovitaks hetke põhjal küll konsooli versiooni rohkem . ei no , ma teen täpselt nii , nagu ma ütlesin juba enne ka , et ma ostan ta reedel ära mängin tund aega , kui ta jookseb nagu hunnik sitta nagu enne , teen refund'i ja mängin PlayStation 4 versiooni , sest jällegi visuaalselt nii palju , kui ta jooksis nagu normaalselt enam-vähem ma ei näe nagu siin suurt erinevust , kui me räägime siin graafilisest võimekusest , et isegi kui me räägime PlayStation 4-st ja PlayStation 5 puhul ma ei tea , ma ei ole näinud kuidas ta seal välja näeb , aga kõigi kolme nagu platvormi kaasaarvatud arvuti puhul ma ei näe väga suurt erinevust või võitu selle eest , et ma nüüd peaksin võtma mingi selle ray tracing'uga toega versiooni . et pigem ta näeb ühtlaselt ühtemoodi välja . hästi huvitav oli vaadata ka seda , et Digital Foundry ju tegi analüüsi kõigi noh , PS4 , tavaline PS4 , PS4 Pro ja siis PS5 ja PC vist äkki või , ei PC-d nad ei teinud veel , ühesõnaga kolme masina nagu võrdluse tegid ja siis oli ka täpselt see , et nagu peale kaadrisageduse oli jube raske aru saada , et visuaalselt seal midagi teisemat oleks , et isegi baas PS4-l oli ta okei okay. et selles suhtes on positiivne jah , see on positiivne küll , aga lihtsalt tekitab selle tunde , et miks sa üldse peaksid siis PlayStation 5 peal seda mängima , et sa võid odavamalt osta endale PlayStation 4-le , kui sul üldse on hinnavahe muidugi . ei ole sama hind on . vaata , siis noh , tegelikult . no selles mõttes , et kui sul on PlayStation 5 , siis sa ilmselgelt mängid selle peal asju . nojah , kui oleks muidugi hinnavahe , aga praegu PlayStation 4 ja PlayStation 5 mängude puhul seda niikuinii ei ole . No Xbox'il õnneks on see hea , et sa ostad ühe plaadi ja siis vastavalt sellele , mis masin sul on , sa saad selle versiooni . See on hästi nagu lahe . Okay. Aga ei , mul on suured lootused ikka mängu suhtes , et vahet pole , mis see tehniline osa nagu tähendab . Lugu tundub äge , kõik see atmosfäär on väga võimas seal tegelikult , sõltumata sellest , kas ta nüüd on päriselt hirmus või mitte , et siin mõnes kohas on kriitika läbi käinud , et kuna ta on selline muinasjutulisem keskkond , siis see on automaatselt ei ole selline realistliku moodus enam , nii nagu oli seitsmes osa . aga ma arvan , et see oli väga realistlik .
algusest peale . Muidugi . Aga ma arvan , et see kaheksas üllatab , siin on nii palju asju , mida ju veel näinud ei ole . Eriti me ei ole näinud põhimõtteliselt seda Lady Deep ka , me oleme ainult mingi klippides näinud ja siis korraks gameplay's põhimõtteliselt . Jõu ära oodata , mil me temaga esimest korda koridoris kohtume , siis ma saan kohe fotomoodi peale lülitada . jah , jooksed tema poole , viimasel hetkel , kui hakkab sind lööma , siis sa paned fotomoodi ja teed lahti ja saad teatavates positsioonides pilte teha . Vaata , et see siis väga siivutuks ei lähe . mis asja , ärme nüüd rõvedaks muutuks ole . ja , jah , pärast Steni Twitter on täis nilbusi . ei ole , kõik on väga PG , äärmiselt PG . kindlasti . või võib-olla mitte nii PG , aga piisavalt . Rääkides uutest mängudest , siis mina olen proovinud sellist asja nagu New Pokemon Snap . Kuna juba oli nagu nilbuste teema , siis jah , Switchi peale jõudis lõpuks ometi mäng kohale  tegemist on , ma ei tea , kas ta on järg või uus versioon või mis iganes . Nintendo 64 peal , noh jah , võiks seal nagu , tõenäoliselt järg , aga noh , mis ta on , seal ei ole nagu väga mingit sihukest innovatsiooni või asja . pildista Pokemon'e jah , ütleme , et järg siis Nintendo 64-l ilmunud Pokemon Snapile , kus sa sõitsid mingi veidra masinaga mööda ettenähtud rada ja siis lihtsalt keerutasid seal sees ringi ja pildistasid Pokemon'e . siin sa teed täpselt sedasama asja , teed seda päeval , teed seda öösel . Sul on erinevad abivahendid , et Pokemon'e meelitada ja hirmutada ja ajendada neid sisse võtma uusi ja huvitavaid poose pildi jaoks , mis siis tõstaks sinu skoori . ja et sa saaksid mitmekülgsemaid pilte teha , mis aitaks sul albumit täita . mis aitaks ühtlasi ühel mingil professoril mingit teadustööd lõpetada . näeb täitsa nunnu välja , et see ongi nagu siis Pokemonide loodusdok nii-öelda . kas seal on mingi näitleja peal , kus mingi David Attenborough räägib sulle Pokemonide suguelust või midagi ? ei , aga see võiks olla , see võiks olla asi . ma otsin üles , äkki keegi on teinud kunagi selle vanema asja peale . kindlasti on . see on siis nagu , ma saan aru , nagu first person vaates on rails ju ? jah , täpselt seda see ongi okay.  ja seal on see tore asi , et seal ei ole võimalik kaotada . jah , isegi kui sa teed kõige sitema pildi , siis ütleb , see on täitsa okei . no see oleks nii hea , kui sa kaotad selles mängus . aga lõppkokkuvõttes sa pead ikkagi nagu mingi paremaid pilte ka lõpuks tegema , et saada nagu edasi areneda loos ja värgis . aga kas see on nagu selles suhtes , kui sa seal ringi sõidad , noh , ma ei ole ise Snappi kunagi mänginud . Kas ta on siis niimoodi , et sa saad jääda seisma ja saad rahulikult pildi ära teha või ta nagu siis oleks juba , ta sõidab konstantselt edasi , muidu ei oleks nagu vaata absoluutselt midagi , mingit nagu mõtet selle minu meelest . et siis seal on nagu see sul on nagu see teema , et sa , kui sa seda õiget pilti kätte ei saa , siis sa lähed tagasi ja nagu üritad uuesti . Okay. see , et sul oleks mingi nagu sihuke incentive uuesti neid leveleid läbida . No kui sa seisma jääks , siis sa saaks kohe kõik paremad pildid ju jah , õige tehtud . jaa , aga sellegipoolest on ta ilmselt sihuke tore pühapäevamäng , diivanil vedeleda ja pilti teha . jah , ma mõtlesin suhteliselt sama asja , et see ongi sihuke mõnus chill hängimismäng , et see , teed need kuradi pingelised Resident Evil'i keldritseenid ära ja siis rahustad närve väikse Pokemon Snapiga . Teed lihtsalt ilusaid pilte ja chill'id looduses . Lo-fi hip-hop taustal jah . jah , seal võiks olla see , et sa saad panna oma muusika taustaks , see oleks päris mõnus . Aga selles osas , kas ta nagu täismängu hinda on väärt ? Kui sulle väga meeldib Pokemon , I guess . nii palju ta maksab , aga tõenäoliselt mitte . pigem ei .
pigem nagu sihuke 40 võib-olla sihuke Samas see on vist see on ju Nintendo enda ametlik mäng, eks? Enam vähem, jah. Ma ei tea, mis stuudio seda midagi tegi. Aga. Siis on see asi ka, et ega ei ole lootust, et ta odavamaks läheb. Vähemalt esialgu. Mõni kord harva. Bandai Namco tegi selle. Tuhu. Õige. Okay. Tuli meelde. Päris uut. See, see on tore. Rääkides toredatest asjadest, siis lõpuks ometi võtsin ette Yakuza Kiwami. Ehk siis esimese osa uus versiooni, mis on nulli jälgedes nii-öelda tammub sama mootori peal samad mehaanikad ja värgid. Kas sa nulli tegid läbi või? Nulli ma tegin läbi, jah. See ju läks eelmisel aastal sinna top 20 sisse, 11. Kohale. Yeah. See oli väga hea. Kiwami on samuti väga hea mäng. Null mulle meeldis natuke rohkem, vähemalt see tundus nagu kuidagi pisut parema flowga, aga noh, siin on muidugi nagu veits aru saada ka seda, et see üks on nagu nii-öelda nullist üles ehitatud, mäng ja teine baseerub siis mingil varasemal teosel. Võibolla hästi natuke on sealt ka mõjutusi, sellepärast, et katsiinid on küll nagu üks ühele uuele mootoril toodud, seda ma tean. Okei. Okay. Aga jah, käid mööda seda kabarotsjat ringi ja kütad tüüpidele mõlli ja on selline väike müsteerium ja kirju läheb kohe alguses jälle vangi ja Never hea algus. Never ending story, jah. Ma olen praegu mingi 3 chapterit läbi teinud, see on mingi 3,5 tundi, sinna hulka kuulub üks äärmiselt tüütu bossikaklus, mis on nagu veits selline, et ootad, et see tüüp teeks enda liigutus ära, siis üritad talle paar lööki sisse lüüa. Samal ajal ta teeb nagu kiire 180, võtab su nightist kinni, siis sa pead nuppu vajutama, et haaridest lahti saada. Siin kohal ma küsiks, kas sa ikka enne boss fighti reveldasid ennast? Ja see kord ma olen silma peal hoidnud sellel süsteemil. Natukene ikkagi paremini läheb kui nullis. Selle kategooria mõttes vähemalt. Aga tundub, et järjekordne hea mäng, mille ma pikemas perspektiivis vähemalt läbi mängin, ma ei tea, kui kiirelt see juhtub. Ja ma ei tea, kas see tähendab ka seda, et ma terve seeria enne läbi mängin, kui ma näiteks 7. jõuan. See on ka selline asi, et selgub alles selle nii-öelda retke käigus. Aga senimaani ma tunnen end hästi selles suhtes. Jah, 7 on jätkuvalt mul endal Xboxi peal ka hingab kuklasse kogu aeg, tuletab meelde, et on seal, et mulle tegelikult see mäng väga meeldib. Aga miski pärast ma istun kogu aeg enda Monster Hunteri lainele. Jätkuvalt vahel on mängi, mis arvad. Ja kuna sinna ju tuli vahepeal uuendus ka ja uued koilid, et siis Monster Hunteriga läheb veel pikalt. Ma vaatan siin parasegu How Long to Beatist, et Yakuza 0 puhul on märgitud main story 31 tundi ja Kiwami puhul on 17,5, nii et see on siuke tõenäolisem, et läheb pigem kiiremini. Võibolla ei tohiks ikkagi neid tunde vaadata, et lihtsalt mängid ja kui läbi saab, siis saab läbi ja on seda küll, lihtsalt nagu siukse pisikese orientiiri võtan enda jaoks. Aga näiteks kui sa võtad selle Remastered Collectioni, siis on 111 tundi. Jah, samas ma ei tea, Monster Hunteris on mul hetkel vist mingi üle 60 tunni on juba sees, et ideeliselt see 100 tundi ka nagu otseselt väga hull ei tundu. Kui mäng on hea. Kas näis, jah. Ma ühtlasi üntsin, et on
aeg teha pisikene ettevalmistus ja siis ma installisin PS5-le selle Persona 5. Mis seal PS Plus Collectionis on. Eks näis, millal ja kas ma jõuan selleni, aga igates kette peal ta on. No selge. Ja asi, mis oli vahepeal mu PlayStation 5 kette peal, aga mille ma sealt olen juba nüüdseks ära kustutanud, on Ratchet & Clank, Insomniac Gamesi Marvel Spider-Mani loojate eelmine nii-öelda teos, mis on siis tulistamisplatvormikas. Lustaka rõõmsa värvilise ilmega, kus on siis peategelasteks see Lombax, mis iganes tulnukrass tema on, ja siis Lombax Ratchet ja Robot Clank, ehk siis emakeeli Raks ja Kolks. See on siis 2016. Aasta mäng, mis põhineb sellel animatsioonil, mis põhineb mänguseerel. Okei. Film oli samal ajal. Film oli, jah. Ja mul pole õrnema, kas need katsiinid pärinevad filmist või mitte, aga mingi, ma ei tea, kas see mäng eeldab, et ma olen seda filmi näinud või ma vaatan seda filmi, aga see lugu, mis seal mängu raames jutustatakse, on nagu hästi selline lünklik. Asjad juhtuvad kuidagi kaadri taga või kuskil või nagu üldse ei juhtu või ma ei tea, et nagu hüpatakse ajas edasi ja situatsioonidest mööda, mis tunduvad nagu olulised. Ja kuna ma mängisin seda peale seda, kui ma olin hästi palju Returnalit mänginud, mis ei ole jätkuvalt läbi muida, siis kõik tundus kuidagi selline aeglane ja kuidagi unresponsive ja veits klanki, et ma tegin selle Ratchet & Clanki tegin läbi, läks mingi 10 tundi umbes, seal hulgas ka siis natukene mingit optional asja nendes levelites. Aga ma ei tea, et tundus selline üle keskmise mäng, aga mitte nagu, et hea mäng, nagu, et mitte nagu väga hea, et oh, Ratchet & Clank oli nagu, see oli hea, see mulle meeldis. Lihtsalt mõtlesin, et Ratchet & Clank oli nagu okei. See uus... Pahti talutav. See uus, noh, hetkel siis kõik uuem osa on jah, sõike... Ma ei tea, mulle ta nagu, ta oli tore mäng, aga ma ei viitsin teda väga pikalt mängida. Ma ei tea, PSP peal need osad ja PS3 peal, et need meeldisid rohkem. Ma olen ka PSP peal mänginud selle nende soolo, või mitte soolo, aga selle ühisseikluse läbi ja siis proovin veid seda Secret Agent Clankiga. Need tundusid kuidagi chillimad ja lõbusamad. Või siis on nagu see, et me oleme liiga vanaks saanud. Võibolla tõesti, jah. Kuigi ma nagu tahaks siiski selle Rift Apart ära proovida, et see tundub kuidagi natukene nii-öelda särtsakam. Ta veits tundub ja... Crash Bandicoot 4. Jah, no, võibolla. Just nagu selle oma tempo ja selle poolest, et ta jah, tundub selline ikkagi tempokam värk olevat. Ja ühesõnaga ma loodan, et Rift Apart on nagu kuidagi sõike snappim ja kiirem ja kuidagi parema flowga kui see 2016. Aasta. Noh, Sony State of Play ajal, mis 15 minutit näitasid, kogu State of Play oli põhimõtteliselt Rift Apartist. Seal ta nägi ikka väga ilus välja ja tempo tundus küll oluliselt kiirem olevat. Ratchet & Clanki mängides on nagu tegelikult aru ka saadav, et kui sa vaatad nagu selle State of Play ära ja siis lähed mängid Ratchet & Clanki, vaatad ka, teeb nagu PS4 mängud tegelikult. Te ei ole enam nagu nii ilusad, kui nad kunagi olid. Tõsi, jah. Ma jooksult vaatasin kõrvalt seda 2016. Aasta versiooni, kui näidata seda uud. Ma vaatasin värvi erinevus oli lihtsalt selline efektide kogus ja tihedus ekraanil oli hoopis teine. Ei mulje, et see 2016. Aasta versioon, mis on kõigest mingi 5 aastat tagasi, oli nagu tühi ja selline bländ ja selle ei toimunud mitte midagi, aga uues on niimoodi, et ekraan on paksult täis mingit informatsiooni lihtsalt. Et tegelikult nagu see generatsioonide vahe vaikselt selgineb samm sammu haaval,
aga ta on ikkagi tegelikult olemas , et see ei pruugi olla nii suur , vähemalt esmapilgul , aga ka ikkagi hoomatav . no ta ei olnud ju väga suur enam isegi PS3 ja PS4 peal , esialgu vähemalt , pärastpoole oli juba suurem . Aga jah , sellised olid minu mängud . Ma mängisin Scavengersi , mis eelmine nädal tuli siis Early Access'i tiimis . esialgu ei pidanud tulema Early Access'is tiimist , ainult taheti mingi läbi Twitch'i , mis iganes , lehekülgede võtmeid jagada rahvale . aga see kukkus neil väga suurejooneliselt läbi , mistõttu nad tegid selle Early Access'i . sest läbi kukkus ta vist sellepärast , et kas võtmeid ei jagatud korralikult või keegi ei tulnud mängima . lihtsalt tegid Early Access'i lihtsalt , et muidu ei saa nagu mängu proovida . et ma vennaga mängisin seda veits , ta on , jah , ta on põhimõtteliselt nagu selline Battle Royale'i ja looter shooter'i hübriid jälle , umbes nagu Vigor . Aga kui Vigoris on väga vähe rahvast , kelle vastu sa võitled , siis seal oli vist 9 meeskonda , sest siin on oluliselt rohkem inimesi . isegi ei vaadanud , palju seal meid oli . aga point on selles , et seal kogu selle maailma nagu põhimõte on see , et sa ärkad nagu üles ka kolmese meeskonnaga siis ainult  mingil võõral planeedil ja sinu eesmärk on siis looti koguda , ehk siis jällegi rohelised , valged , sinised relvad ja nii edasi , mis on nagu paremad . Kuule koguda ja siis minna teatud punktidesse , kus sa pead mingeid andmeid koguma ja need andmed siis teatud teistes punktides üles laadima . ja kes meeskondades suudab kõige rohkem neid andmeid üles laadida , see on siis nagu võitja . et eesmärk polegi teisi nagu tappa , aga see eesmärk tõuseb esile , eesmärk ehk siis teise tappe , siis kui sa tahad saada esimeseks andmete üleslaadimise puhul . mis tähendab seda , et sa meelega otsid üles meeskonna , kes parasjagu tegeleb andmete üleslaadimisega , tapad nad ära ja siis laed nende andmed üles ja sa oled võitnud nagu . kogu maailm on täis olendeid , paksult NPC-sid , teisi nagu poolinimkaraktereid , kes sind ründavad . ehk siis enamjaolt me ei võitle , et seal tegelikult teiste mängijatega , me kuulsime nad neid tulistamas , aga kogu maailm ründab sind konstantselt  on need siis mingid koletised või mingid laagrid , kus on NPC-d sees . ja alguses ütleme , see mäng ei jätnud head muljet , see on näha , et on early access . esiteks , ma sain venna nagu sõbraks panna . ta ei tule isegi läbi Steam'i sõbraks , sa pead selle läbi enda süsteemi panema sõbraks . seal on mingi hashtag , mingi number tuleb sinna automaatselt genereeritud . sõbraks sain panna , nii . aga meeskonda lisada ei saanud  ja siis hakkasime netist õpetusi lugema ja , et üks peab unfriend ima või siis mängu välja lülitama ja vastupidi tegema . siis me lõpuks saime meeskondaks sõbraks panna . ja iga kord , kui sa mängust välja lähed , siis ta viskas meid grupist nagu välja . me pidime sama protsessi iga kord läbi tegema . üks lülitab mängu välja või teeb unfriend . mis oli väga-väga tüütu . Ja siis ühel hetkel miskipärast inimesed , kes tulid meie kolmandaks mängijaks , kes sealt laadimisekraani loobusid mängust nagu mäng oli üks päev väljas olnud , see ei saanud olla sellest , et keegi oli juba parem mingi level või tier või mis iganes . okei , osad olid võib-olla mingi 24 tundi mänginud , ma ei tea . ja tundus , et seal oli mingisugune serveri teema , aga meid nagu välja ei visatud . ta näeb sihuke multikalik välja , eriti kui sa vaatad , kuidas tegelased liiguvad ja jooksevad . ja ringi jooksmine kui selline pole seal üldse mõttekas , seal sa saad mingeid stuff'i nagu koguda , millega sa saad siis kaardil näha , et sul on kuskil katkine auto , sõiduvahend , lähed sinna , ehitad selle üles ja sõidad autoga mööda kaarti ringi . mis on päris fun , mingi kolmekesi oled seal peal , liigub punktist punkti . jällegi , enamjaolt sa võitled ainult see NPC vastastega , korjad mingeid jama , neid andmeid siis nii-öelda datat , nagu seal on kirjas . ja siis sa laed selle kuskile üles ja kaitsed oma seda punkti , sest iga kord , kui sa datat hakkad üles laadima , tulevad siis nagu NPC-d kallale . või siis teised mängijad , kes tahavad sinu datat endale , siis võita mängu. Selle vastu aitab NordVPN , selle saate sponsor . jah , või ExpressVPN . ExpressVPN , kasuta koodi teine tase 25 , saad 25% alla . jah , mingi 4-5 matši tegime . ei olnud väga vaimustuses , ma saan aru , miks ta on mitte early access , aga free to play hakkab ta olema nii või naa . Siin on väga palju ruumi  kuidas nüüd öelda , seda asja arendada , sest tal on kõik nagu elemendid selleks olemas , ta näeb okei välja . võitlusmehaanika on okei , seal on meleerelvad , seal on tulistamisrelvad , seal on erinevad special power'id , sa kas annad endale või oma sõpradele siis nagu health'i . või siis seal on mingi shield power või mingi muu pahn , mis sa saad külge panna . ja seal on muidugi see teema ka , et sa pead ise tegelema sellega , et oma tegelast arendada
ehk siis sa pead iga kord minema pärast matši lisamenüüsse, kus sa saad craftida mingid asju. Kõigepealt sa pead mingi su kivimid lahti tegema. Siis sa pead vaatama, kas ma saan nende kivimitega uuendada oma mingit signatuurrelva umbes niimoodi. Ehk siis sukkane busy work tuleb juurde pärast iga matši, mida sa pead ise tegema, siis mäng seda automaatselt ei tee. Mis oli veits tüütu, sest see tundus nagu asi, mida teevad kõik mängid nii või naa ühte moodi. Eks siis see võiks tegelikult automaatne olla ka. Aga võibolla osadele mängijatele meeldib sellega ise tegeleda, jättes neile mulli, et see on individuaalne tegevus, kui ta tegelikult seda ta ei ole. Ja nagu ikka sa teed mingi skinnid osta, mingi sisemise valuuta ees, mida sa siis mängus korjad või tänu siis õnnestunud matchidele korjad ja nii edasi. Mm. The currency was in you all along. Täpselt. Aga jah, tuli see mäng meelde, 2018 kuulutati seda välja, ta on Halo 5 Guardiansi selle meeskonna poolt tehtud, siis selle peal kallal nagu tõetud. Ja noh, ma saan aru, see on populaarne. Need mängud püsivad, neil on piisavalt palju mängijaid, nad on free to play ja nad ilmselgelt teenivad raha selle pealt, et inimesed ostavad neid skinne. See jällegi põhimõte on ju lihtne, kui sul on miljon mängijat. Iga mängija mõtleb, et ma ostan selle 1 euro asja, et see ei ole ju suur summa, siis sul on miljon eurot, okei, ta maksud maha ja kõik sellised asjad. Et ma mõistan seda täiesti, jah, aga ma ei tea, ma olen kas on tüdinud endast mängudest või ma ei suuda nagu vaimustada enam sellest, et jah, siin on suur lahe maailm, mingi koletised ründavad, aga siin ei ole seda konksu, siin ei ole seda lahedat konksu, miks ma peaksin seda hommikust õhtuni, no mitte just hommikust õhtuni mängima, aga miks ma peaksin õhtud selle peale nagu panema. Pigem mängiks, ma ei tea, It Takes Two'd uuesti. Mis te kõigis saavad vanusega küünikud? Mm-hmm. Jah, see on küll tõsi. Phasmophobia olen ka natuke edasi mänginud sõpradega ja ta on tore, kui ta töötab. Mul ühel sõbral lihtsalt mängile kutsutas katki minna. Ükski Steam'i repeerimine enam ei aita faile. Ta jääbki faile update ima. Et nüüd ma temaga ei saagi praegu mängida, mis on väga lampasi, tal teistes tiimi mängudega seda pole. Mul oli ka, ma läksin beetasse, seal sai Phasmophobia nagu beetasse üle minna ja pärast läksin tagasi beetasse, sest ma ei saa, kui teised pole beetasse, mina olen beetasse, ma ei saa samas serveris mängida. Ja see mäng lihtsalt update'i mennast niimoodi, et ta annab sulle nagu koonda aja, aga tegelikult see koonda kehtib iga individuaalse faili kohta. Eks siis ta ütleb sulle, et sul on 2 minuti pärast alla laetud, see kehtib 1 faili kogumi kohta ja siis ta teeb niimoodi mingi 20-30 minuutit ja siis kui petab sul ootus, et see saab läbi, see hakkab uuesti. ta on katkine, aga me ei ole veel õnneks või kahjuks nagu liiga kõrgel levelil jõudnud, mis tõttu me ei ole neid lahedaid peppe saanud veel proovida. Mingi asylum hulluma ja mingi vangla, mingi hästi suured piirkonnad, et siia ma olen väiksed majad. Aga ta on endiselt lõbus. Asi, mida siin korona ajal mängida. Resident Evil 2 tegin lõpuni, või tähendab Resident Evil 3 tegin lõpuni, Resident Evil 2 jätkasin. Kolme puhul, jah, ma cheatisin, kasutasin neid Infinite basukasid ja värke särke. Aga kurat, 3 on lihtsalt täiesti uskumatu, ainult action. Siin ei ole ühtegi mõtlemiskohta, ühtegi mängi nõua mitte midagi sinult, mis puudutab seda, et kuhu ma minema pean. Kus ma leian selle asja? Tõsi ei nõusu kaardi vaatamist. Mitte midagi. Praam nagu nõuesti mäng. No, jah. Aga siin veel 3 algupärane. Ma mäletan, et seal oli väga palju mõtlemist, kus ma midagi leian, kus ma midagi saan. Seal oli, noh, Clocktoweri osa on üldse välja võetud. Seal olid need kujude mõistatused, mis oli tegelikult nõudsid ikka päris kõvasti nuputamist. Ja siin seda ei ole. Siis sa lähed otse, kuhu nagu teekond näitab sulle ja tulistad vastased kõik. Isa panin üle pikka aed, esiti veel 2 peale. Ja kohe hoopis teine mäng. Graafiliselt näeb palju parem välja kui 3. Ta ei ole nii kuidagi üles vungitud selle koha pealt, et ta ei panusta mingitele nagu üleliiksetele efektidele, et muuta asja suure õnne, sest ta panustab väga palju detailidele, mul on selline tunne. Ja Resident Evil 2 puhul lihtsalt nii palju mõtlemis kohe, et kus kurat ma olen, kus ma selle saan, kus see oli, palju mul ruumi on inventori sinna edasi, et hoopis teine mäng ja hoopis parem mäng. Ja Resident Evil 7 otsutasin ka lõpuni teha, mul on mingi 7 tundi mängitud, aga mul on alles kuskilt suht alguses. Sellest saadik, kui ma esimest korda mängisin. Ta jäi mul poole sellepärast, et ma oleks kartnud, ta jäi mul poole sellepärast, et mingi teine mäng tuli peale ja tüüpiline 2-3 aastat läheb mööda ja peaks lõpetama. Mm. Miks ma ta üldse peale panin, et ta oligi Village demo põhjal, ma olin nii nagu pettunud, sest ta jooksis nii sitasti, FAV oli nii kohutav. Lükkisin 7 peale, no 7 näeb
tegi parem välja kui kaheksas. FOV oli 100 korda parem. Okei, okay, see oli see 90 seda panna ainult. Sihtimine oli vapustavalt hea. Kõik oli nagu selle mõttes funksionaalne, mis puudutab hiirt ja klaviatuuri. Kaheksandas see kindlasti niimoodi ei olnud. Muru oli kunagi ikka nii palju rohelisem. No antud juhul seal võiks öelda pruunim ja rõvedam ja mingit sitte täis igal pool. Ja realistlikuma veebiga. Ja muidugi ja. Resident Evil puhul on see hea, et nad on ajatud mängud. Et sa võid teda üks kõik, millal mängida. Ka 3-4 aastat hiljem. Ikka ja. Püksa saab alati vahetada. Isegi 3-4 aastat hiljem. Nad ei ole päevapoliitikaga seotud. Lauri ütles, et nad ei ole hirmsad mängud või nad ei pea hirmsad olema. Ei, no. Lauri on lihtsalt karastunud. Jah. Ütleme, 3 ei olnud üldse hirmus. Aga siit veel 2 mängides. Mul on ka seal selles kastis olemas need infinite kuulidega relvad. Püha jumal, aga ma olen kogu aeg lihtsalt kardan. See, et sul on mingi infinite pasuka, ei aita mitte midagi. Sa oled konstantselt hirmu all, kogu aeg pinge all, kus mingi sit tuleb sulle kallale, keegi ärkab üles. Ma lähen koridori, ma näen zombide laipu, ma võtan pasuka välja lihtsalt 10 korda tulistan, et äkki need on sulnud või ei ole. Siis lähen mööda, ikka tuleb mulle kallale. Et sealgi süda jätab mitu korda nagu lööki vahel, siis mäng lööb sinna nagu ootamatus. Kolmendas seda nagu ei ole. See on see, et sul võib olla infinite ammo ka relv, aga sul on vaja jätkuvalt stabiilset kätt, et sihikut sihtmärkide peale hoida. Väljaatud sihikus on pasuka, siis on pohku. Samas sa ei pea kõiki zombisid seal maha laskma. Ei, ja kõige parem variant ongi see, isegi kui mul on infinite nagu ammo, siis ma toisin neist mööda, jooksen neist mööda, mis on esialgu hea mõte, kui sa põgened selle kuradi Mr. X-i eest ja siis ei ole samasse koridorisse, kuhu sa etsid 10 zombit, siis on see, et fuck my life, võtad mu suuka välja ja kõmmutab ma lihtsalt. Et siis see nagu aitab korraks, aga jah, siis ma saan aru, et tegelikult peaks üks saavan neid vendi maha võtma, aga ei saa, sest kui ma kasutaks infinite ammo, siis mul oleks kuulid kohe läbi. Mulle kolmanda osa puhul mul tuli meelde vahepeal, mis seal nagu veidi häiris oli see noa teema, et sul ei olnud nuga kolmandas. Oli. Nagu sa ei saanud ju noaga ringi joosta. Või oli see teema, et siis kui vaat zombi sulle nagu kallale tuli, et sa ei saanud teda nagu noaga lüüa või midagi. Mingi teema seal oli sellega. Seal oli see. Või see, et kui sul granaat oli, et sa said talle zombile ju kahes said ju granaati suhu toppida. Üksed asja kolmandas ei olnud, jah. Seal oli mingi imelik quick time event, mis sa pidid tegema, mis ei puutunud noaga ega granaadiga mitte kuidagi kokku. Jah, oli küll, jah, nii. Ja ma ütlen, et ma nagu ei tule ette, et kolmandas oleks nagu nuga niisama relvana ka olnud. Ma pean uuesti proovima. Et minu vana save ma vaatasin, kui ma uuesti alustasin ilma siis nende infinite asjadega, siis mul oli jah nuga isegi olemas. Ai, kui sa ütled selles, et mina mängisin ta läbi siis, kui ta välja ilmus, et sinna on juba, mis ta on, aasta, kaks? Millal ta ilmus? Eelmisel aastal? Mis on, ei mäleta? Ta ilmus aastal 2020. Jah, ilmast ikkagi. Kurat, aeg on teinud oma töö. Oleks nüüd vandud, et see oli 2019. Jah, aeg liigub meeletu kiirusega. 3. aprill 2020 ilmus. Noh, aga jah, need olid minu mängud. Et ma neid Resident Evilid ma mängisin praegu põhimõtteliselt selle pärast, et äkki ma jõuan nad läbi enne 8. ilmumist. Sul on aega veel paar päeva. Ei, no Resident Evil 2 ma jõuan kindlasti läbi, seal ma olen lõpus juba. Aga 7. ma ei usu, et ma jõuan. Speedrunni läbi, see on mingi tund. Jah. No 7. puhul on see, et seal ei ole mingisuguseid. Mul ei ole seal võimalust osta kuskit selle Steam storyst endale mingi infinite paska. Siis siin seda varianti lihtsalt ei ole, et sa võid mingid tokeneid ja neid münte osta, mida sa saad menüüsse panna, mis annavad sulle lisatämmi ja oota, kus kohas sa ei saa osta neid? Resident Evil 7. Et seal neid münte saab osta. Aa, jah. Aga et sa ei saa osta lahti endal seda, et sa endgame relvad.
mis oleksid nagu Infinite Ammoga. Ma ei tea, minu meelest on Resident Evilit äärmiselt igav mingi Infinite Ammo või nende cheatidega mängida, et see nagu võlu kaob kohe selle mängu puhul ära. Et kui seda tead niisama lolli mängida, et siis see Infinite Ammo ja surematus, mis need Resident Evil kahel vist oli surematus või mingi asja oli ka seal kaasas. Remake'is või? Jah. Või Infinite Life või midagi siukest äkki oli või? Seda ma ei teagi. Ei no kolmandat ma mängisin jah Infinite asjadega, teist ma praegu ei mängi Infinite asjadega. Ma ühe korra siin lihtsalt huvi pärast siin ka sooduka ajal Resident Evil 2 ja 3 need pakid ja korra proovisin, jumala igav. Jah. Ei, kolmanda puhul ma ei kahetse, et ma niimoodi mängisin, sest... No kolmas on siuke puhas action mäng, et seal nagu väga siuke survivalit vähemalt remake'i puhul ei ole. Teine pigem tekitab seda hasarti, seda mõtlemise hasarti, et mis sul vaja on, mis sa maha jätad, keda sa tulistad, keda sa ei tulista, mille sa põgened, mille sa ei põgene. Et see on pigem see nii suur osa mängust, et see rikub peits ära, kui kasutada mingit pasukat kogu aeg. Mul on pasuka kaasas muidugi, kes juhus, aga ma kasutan seda arva. Kahe puhul tuleb see meelda, et kui ma esimest korda Claire'iga läbi tegin, siis oli nagu save game'i list oli mingi siuke kilomeetrine lihtsalt. Kõik save slotid olid täis seal. Siis kui Leoniga alustasin, siis oli juba mängu lõpuks vist oli võibolla mingi 10 save game'i. Ei, see on hea, Resident Evil 3-s ma salvestasin kõik ühte kohta. Siis ma läksin tagasi teisele osa ja vaatasin ka, oota, miks mul siin 30 või 40 erinevat save'i on? Siis ma sain aru, et ma lihtsalt igaks juuks olen kogu aeg salvestanud. Peaks suurima, palju mul oli neid? Liiga palju, ma olen, et vahepeal sai mälukaart täis. Ja mälukaart, jah. Kõva ketas sai täis. Lihtsalt triiki täis mingit kõrdi Resident Evil salvestasi. No just. Aga heakene küll, need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud, uued jutud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline nupuke nagu join sinna vajutades, saate meid toetada ning ligipääsuga nii-öelda mustale materjalile, milleks on siis selle podcasti välja lõigatud introvela. Ja paljate videote välja leegutud jupid samuti. Sellele nupule on praegu vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Aitäh teile! Aitäh teile! Level1.ee, sealt võite leida vähemalt kaks artiklit. Üks neist on podcasti 4 tundi piina viimane episood ning teine on podcasti Toki Toki Luuserite klubi 32 episood. Eks siis põhimõtteliselt on need podcastid, mitte lugemiseks. YouTube.com/level1.ee, seal on jätkuvalt meie Resident Evil Village'i viimane demo, see, kus me seal lossi keldris kolasime ja Hitmani üks viimastest elusive targetitest peaks ka nüüd seal sinna jõudnud olema. Kohe kindlasti ei ole see viimane elusive target, sellepärast, et mingil veidral põhjusel ütles IO Interactive, et hei, kuni 3. maini või no 3. mail on viimane päev, kui sa saad seda elusive targetit teha, siis tuli välja, et oppis 2. mai oli viimane päev, kuigi nad reklaamisid selle välja 3. Ka mängust kadus see juba peal 2. maid ära. Et thanks a lot. Ja mängud, mis kahe podcasti väel ilmuvad, Resident Evil Village, PC, PlayStationid ja Xboxid plus Stadia, Metro Exodus Enhanced Edition PC peal ning Flowing Lights PC, Xbox One ja Switch, kõik see 7. mail. Food, Outlaws and Legends PC, PlayStationid, Xboxid ning Mad Devils PC peal 10. mail, Sherwood Extreme Steam Early Access siis PC peal 12. mail ning Getsu Fuma Den Undying Moon Steam Early Access PC peal 13. mai. Ütle ka rohusti. Getsu Fuma Den. Jaa. Kui kauas RPG. Ma praegu lugesin esimest korda põhimõtteliselt. Eks siis ühesõnaga 7. Ei, oota, millal see oli? Mais siis tuleb Hood and Outlaws kõigepealt ja siis tuleb
ja siis tuleb Sherwood, tuleb Extreme tuleb sinna otsa, ehk siis algul sa oled Robin Hood ja siis pärast oled sa seal teed Sherwood Extreme'i ka veel. Mm. Vist oli, oli ju Robin Hoodisse mingi Sherwoodi... Sherwoodi sheriff ja... Ja sheriff, ja. Ja. Ma tahaks öelda, Marion oli seal vist üks see naine. Jah. Aga see Hood and Outlaw, Hood Outlaws and Legends tundub päris tuus tegelikult. Ma saan aru, et ta on co-op, eks? Õrne. Jah, multiplayer. Ja, ta veits meenutab seda Vermintide ja mis need on, need 4-player co-opid. Need first person omad, jah? Jah. Jah, peaks nüüd mängima tegelikult, tundub päris ägedad. On. Need on nii palju juba tekinud vahepeal. On. Varsti neile uus väljas Dark Tide on. Selle kohta ma vist nägin, jah. Vermintide Dark Tide, jah? Ei, ta on Warhammer. Ah, Warhammer. Ma panin juba selle endale sinna... Steam'i listi ka, see tundus päris tuus asi. Okei, Warhammer 40 000 Dark Tide, see või? 40 000 Dark Tide lihtsalt. Just. Kõik tumedad tõusud 40 000 korda. Aga Hoodi suhtes jah, kuna see on jälle nagu Focus Home'i tehtud, siis ma reserveerin natuke kahtlusid selle mängu suhtes, aga... Focus Home'i? Mitte Focus Home'i tehtud, aga nemad lasid selle välja. Sumo tegi siis selle mängu. Kas ma tohin tutvustama? See on mu homie, Focus. Okei. Rääkides headest asjadest, nagu see nali just oli, siis alustame enda uudise sektsiooni hästi olulise tähelepanekuga. Kõige olulisem. Kõige olulisem tähelepanek möödunud nädala jooksul on see, et Google Stadia veebiversiooni lisati search bar. Singu riba. Ja see on seal selleks, et leida mänge, mis on Google Stadias? Vist. Eks siis teda enne selle on sellepärast, et Stadias oli nii vähe mänge, et sa nägid neid ühel ekraanil? Või... Rõrnaimugi, miks? Aga see on lihtsalt naljakas. Sest on Google Stadia esiteks, teiseks neil võttis nii kaua aega, et search bar lisada. Google, kelle nagu main thing on see, et sa otsid läbi selle asja. Jah. Ja siis neil läks kaua aega, et et see enda teenusele lisad. Nagu what the fuck. See on naljakas. Aga tulete mindest meelde, Stadia, et ei saa ju Eestis kasutada. Põmst mitte, jah. Et ma ühes saates mitte mugavalt laivis proovisin, ta lubab sul kasutajat teha, ta lubab sul peaga, et panna oma kriitikaardi andmed sisse, kes ta ühe viimesel hetkel ütleb sulle, me ei võta sinu raha, sest sa oled Eesti kriitikaardi. Et põhimõtteliselt peaksid oma, ma ei tea, kuidas see süsteem on tehtud, võibolla peaks tegema PayPal ja niimoodi, et ta on USA's sisse kirjutatud. Või... Ja see on mingi olenemalt, see ei pea USA olema, see on lihtsalt mõni EU riik, mis on toetatud. Ei, aga üle üldiselt nagu mõte kui selline, et sa teed streamimisteenuse, mida sa saad kasutada siiski teatud riikides. Et noh, okei, võtame, noh, arvesta praegu seda korona olukorda, aga üle üldiselt, et kui sa reisid ringi, sa tahaksid nagu seda Stadiat kasutada meelelahutusena reisides, siis võib juhtuda, et sa ei saa seda kasutada. Sa tuled Eestisse. Vahet ei ole, selles suhtes on kindlasti ka teisi riiki, mis ei ole. Ja muidugi. Lihtsalt tõi näite. No Eesti on selles suhtes vahet ei ole, see on nagu nii siuke kadunud lootus, et see kunagi mingit... Kummi jauk. Põhimõtteliselt küll, jah. Lambine koht, noh. Ja Stadia laines siis seda ka veel, et... Täna salvestamise päeval tuli uudis, et Stadia's head of product has left Google, et nautige seda search bari, kuniks te veel saate, kuniks see veel eksisteerib. Ei, no me teeme siin Stadia üle nalja, aga neid, kes seda kasutada saavad, nende jaoks ma arvan, et see on päris hea tulemus. Cyberpunk 2077 jooksis su vahepeal arvuti versioonides kõige paremini seal. Jaa, see oli nii naljakas, kuidas Stadia ja sotsiaalmeedia hüppas selle vaguni peale, et hei, teate, kus Cyberpunk actually töötab?
meil . Mitte teie mingi 2000-eurostes arvutites , vaid meil . Ja, meil , meil on kõige parem . mis see summa oli ? 15 eurot kuus või mis iganes . oi , blin . Jah . naljanumber Stadia kahjuks hetkel veel meie jaoks on , mis aga ei ole kohe üldse naljanumber , on Epic Games , kellel on hästi palju raha . tegelikult siis eelmisel aastal nii-öelda käima lükatud või veerema lükatud kohtukivi Epicu ja Apple'i ja siis vist Google'i vahel ka . aga peaasjalikult siis Apple'i , sellepärast et see on nagu nii-öelda sihuke hea populaarne , populaarne ja hea pealkirja panna ka . Ühesõnaga siis see nii-öelda jõudis nii-öelda järgmise faasini , kus hakati kohtus seda värki arutama . Ma sain aru , et see on mingi sihuke veebipõhine nii-öelda protsess . jah . ma panen siia selle modemi laadimise hääle või mis iganes seal . aga jah , siis . sul , ma ei tea , kas sul tekkis mingi ilge paus või mingi delay , et sa nagu . ei , ma , see oli küsimus . Sten , selles suhtes , et . see oli nagu küsimuse laad , et . jah , aga lihtsalt vahepeal on tunne , et sul , sul nagu pilt jääb seisma ka , et tahtsin sulle öelda , et pane enda torrentid kinni . ma tegelikult . ei , ei , see ei olnud selles . tegelesin muude asjadega . ei , ma kuulen . no nii , noh . mis see küsimus oli ? jah , alla ka ei tea . ei , ma selles suhtes , ma kuulasin , et Sten nagu räägib , sa noogutad ka , siis mingi paus , kohe sihuke . jäin vahele , okei . ühesõnaga , see case läks pihta , on ju , see algas . aga see on veebipõhine , ma sain aru , ma ei süvenenud sellesse artiklisse , ma sain aru , et Kotakus kirjutati sellest , kuidas mingid trollid hõivasid koheselt selle mingi , mingi mis iganes kõne või mis iganes see on , vaata ja siis jaurisid seal . Avalik kohtuistung , kuhu võisid siis kõik sisse helistada seoses mingi küsimusega . enamik , kes helistasid , olid siis mingid 12-aastased Fortnite'i fännid , kes karjusid Free Fortnite või midagi laadset . Kas Jürgen Ligi võttis ka osa sellest kõnest ? oota , aga kas see Tim Sweeney , kes , et ta suutis näidata kohtus siis PlayStation 5 , oli ka selle sama asjaga seotud ? Vist äkki . Ma ei tea . Ma nagu jälgisin neid kahte asja , aga nagu eraldiseisvate elementidena , aga vist oli see teema , et Sweeney oli ka seal ja näitas siis kohtus , et see on PlayStation 5 ja see on Xbox Series X ja mingid siuksed asjad . see oli mingi see , et siin on , mis on kood X738 , et mis asi see on . ja siis ta ütles , jaa , see on PlayStation 5 . jah  no me ei tea , kuidas see kohtuasi nagu lõpeb , aga ma olen nii rahul , et see kohtuasi nagu juhtus . sest nüüd me saime teada kõik nagu Epic Games'i rahaasjad , mis summasid on maksnud mängude eest , isegi meist mingi obskuursed mängud , mida keegi ei mäletagi , et mingi mäng nimega Gnog , G-N-O-G . ja nad maksid selle eest $100,000 näiteks . okei , Arkhamit . Epic Games sellele stuudiole . Gnogi tegijatele . jah . Gnog . Arkhami seeria eest siis maksti 1,5 miljonit . Mis on veel suurem , 1 miljon oli ka Mutant Year Zero näiteks . See on ka päris huvitav . ja see oli ka 1,4 miljonit . jah , me räägime praegu siis nendest mängudest , mida Epic Games on enda poes tasuta ära jaganud iganädalaselt . see nimekiri hõlmas muidugi esimest 9 kuud . tähendab , et me ei tea muidugi kõike , et palju nad peale seda on kulutanud , esimese 9 kuu jooksul kulutati $11 miljonit . kõige huvitavam oli see , et Metro 2033 Redux $0 . jaa , see oli , neil on mingi ilmselt leping oli tehtud neil seoses selle Metro . Exodusega . Exoduse väljatulekuga , et nad saavad teised versioonid nagu tasuta anda või kuidagi . et siin noh , midagi muud ei ole , et noh , Limbo näiteks , Limbo eest maksid $350,000 . Vau , see on päris hea . This War of Mine $250,000 . Overcooked $225,000 .
et noh , tegelikult päris head summad , et kui mõni stuudio tahtis kiiret raha teenida , siis pöördub nende poole , et au , andke 500 000 . sain aru , et seda nii-öelda kommenteeriti , et see ei olegi nagu tegelikult niivõrd ulmeline summa või nagu need rahasummad spetsiifiliselt eraldi mängudest ei ole ka nagu niivõrd suured , et . et see kasutegur Epiku jaoks pikemas perspektiivis on nagu sihuke tegelikult mõistlikum . Nojah , sest nad saavad nagu ta ütlesid ka kuskil kohtutoimikutes käis läbi või tehti siuksed järeldused ka , et . et Epic Games nagu saavutas oma eesmärgi selle platvormiga , et jättes rahvale mulje , et see on platvorm , kuhu sa tahad tulla , sest sa saad tasuta mänge . ehk siis kõik , kes on vähegi PC peal praegu nüüd teavad , ma tahan tasuta mängu , ma liitun Epic Games'iga . ja nemad omakorda saavad öelda , vaadake , kui palju on meil kasutajaid , okei , palju on neid aktiivsed , seda me täpselt ei tea . aga meeletult palju on kasutajaid puhtalt sellepärast , et inimesed teavad , et nad saavad iga kuu 2 tasuta mängu või 3 tasuta mängu . jah , ja niimoodi see sind konksu otsa püütaksegi . minagi olen ju loonud Epic Games'i konto ainult selleks , et sinna tasuta mänge lisada ja eelmisel aastal ostsin ju lõpuks Tony Hawk's Pro Skater 1+2 sinna raha eest . nii et töötas , langesin lõksu . ja väiksed stuudiod , väiksed tegijad ka , et see Phil Fish näiteks , Fez müüdi 75 000-ga . et noh , tema stuudio või ta isiklikult sai päris korraliku summa . aga vaadata siin teisi summasid , mida nad on pannud siin nagu eksklusiivakende eest , mitte siis tasuta mängud , aga aknad , et 6 kuud oleks ainult seal . Need on päris jõhkrad , et see oli küll ülejärgmine uudis , aga see oli enne saadet , ma nägin seda . et Borderlands 3 eest nad põhimõtteliselt maksid siis 115 miljonit . et see oleks 6 kuud ainult neil PC peal siis . ja 80 miljonit sealt oli miinimum garantii . mis tähendab , et 80 miljonit peavad nad nii või naa maksma . ja kõik ülejäänud on see , et vahet pole , kas nad teenivad juurde või mitte . aga nad teenisid vist ületasid ikka väga korralikult seda summat ja teenisid kõik tagasi ka . et see tegelikult see gamble , see ei olnud isegi gamble , see oli ilmselt väga kalkuleeritud , tasus end ära . See on ikka päris rets , noh . jah , aga kui sul ongi ainukene variant arvuti peal seda sealt osta , siis noh , ilmselgelt sa ju ostad . no ma ei tea , siin on ikka piisavalt selliseid põhimõttega inimesi , kes ootavad , miks see aken läbi saab , kellel ei ole kiiret . inimesi on maailmas palju . Ja tõenäoliselt tänu sellele teeniti Fortnite'iga 2 aasta jooksul rohkem kui 9 miljardit dollarit . oota , Fortnite on endiselt tasuta mäng , eks yeah. ? Fortnite on endiselt tasuta mäng , jah . ta on kõikidel erinevatel mobiilidel , konsoolidel , arvutil . igal pool . igal pool praktiliselt , jah . põhimõtteliselt , jah . palju tal praegu kasutajaid on , mis see viimane ? Jumal , seda ei mäleta , Fortnite . see on jälle mingi ilgelt suur summa , aga see 9 miljardit , issand jumal , ma arvasin , et see summa on oluliselt väiksem , ma arvan , et see on kuskil mingi 1 või 2, aga 9 . kurat . et ühesõnaga kõik need , noh , ma enne saadet rääkisin ka seda , et kõik need jutud , et Epic Games tulistab endale jalga nende eksklusiivide ostmisega , et nad ei teeni raha tagasi . nojah , see poe suhtes võib-olla vastab tõele . aga kuna Epic Games teenib Fortnite'iga niivõrd palju raha , nad saavad selle pumbata igale poole mujale sisse , et nad tegelikult ei jää kunagi miinusesse , sest neil on Fortnite . Põhimõtteliselt küll , jah . jah , ja lihtsalt tänu sellele , et seal on , noh , mida Fortnite on endasse nüüd haaranud , on kogu maailma põhimõtteliselt . Pole olemas ühtegi keeles , kes ei oleks juba seal . ja seda sellepärast , et selle nii-öelda trial'i käigus ju Tim Sweeney kommenteeris ka , et Fortnite on , mis ta oli , mingi interaktiivne meelelahutusplatvorm või midagi sellist , et ta ei öelnud , et see on mäng . jah , ja tal on õigus , seda niimoodi nimetada , sest see nüüd on platvorm ja kinoseansid , kontserdid , mängu osa sellest on ju võib-olla kõige väiksem osa , nad teenivad lisaks raha ka sellega , et artistid maksavad , et seal esineda koroona ajal . Nad teevad diile , lepingut , näidata seal filme , no enam filme väga pole , sest noh , me ei ole enam koroona tipus nii väga . aga jaa , ta ongi platvorm selles mõttes , jah . rahamasinad käivad .
peaks Fortnite'i uuesti mängima hakkama või ? ei. Ja ma olen sinuga nõus, ei, nagu. Teeme seda kohe, teeme seda kohe. Saate ajal. Saate ajal lihtsalt. Epicul oli ju see teine tasuta mäng, oli see Dauntless ju. See Monster Hunteri koop. Jah, aga see oli tasuta mäng niimine, selles mõttes ta ei olnud nagu tasuta mäng, sest ta oli tasuta mäng. Ai, aga seal on samamoodi, sa saad ju käia rahvi välja, et mingid asjad saada. Jah, ma ei tea, see stuudio jaoks tõi see tegelikult päris korralikult sisse, et said oma kulutatud summad päris kirjase tagasi. Peaks siia maini päris edukus olema. Eks siis see summa, mis sinna kulutasid, ei saanud just väga, väga suur olla ka. Ilmselt küll, jah. Cool. Ja jätkates siis Epic Gamesi teemadel ja mainides suuri summasid, siis avaldati ka see teema, et sa oled PlayStation tahab, et sa maksaksid võrgus mängimisest. Et nad peavad Sonyle maksma, et saaks nendega koos mängida. Põmpst. Seal olid mingid diilid. Eks siis Sonyle ikka see ristvõrgu teema nagu absoluutselt ei meeldi. Ei, no meeldib, kui raha saab selle eest. Aga noh, Sweeney ütles, et see on teatud olukordad, et see ei ole nagu universaalne kõikide mängudega. Aga jah, mulle meeldis see mingi aastas 2019 e-mail, kus ma ei mäleta, kes see saatis Sonyle Epicu poolt meili, aga see põhimõtteliselt algas lausega I can't think of a scenario where Epic doesn't get what we want. Possibility went out the door when Fortnite became the biggest game on PlayStation. Nagu suhteliselt selline nagu redi otsekoheselt, et oh, et põhimõtteliselt anna meile, mida me tahame, muidu on nagu pekis. Jah. Eleks. Noh. Jah, aga Sony ilmselt seda kunagi arvanud, et selline stuudio nagu Epic Games muutub üheks kõige suuremaks tegijaks planeet maal. Et noh, mis on üle jäi selle koha, et pidid alla andma. Tõsi. Jah. Siis selle kaudu, kogu selle jama kaudu tuli hästi pisike uutisnup sellest ka, et sa ei tohi Nintendos töötada, kui sa oled Jakusaga seotud. Jah, see on tegelikult väga kõva teema Jaapanis. Ma olen selle kohta natukene lugenud ka. Et see oli mingi vend ju, kas oligi Jakusa peal ju, jäi vahele sellega ja võeti vahi alle ka, et ta oli kuidagi Jakusadega seotud, nagu päris elu Jakusadega. Ja see oli tohutu suur nagu kogu stuudiole au määrimine. Sest see asjad ei tohi nagu kattuda oma vahel. Või kui kattuda, siis see tohi nagu avalikult ette kuulda. see päris hea. Sa mingi päeval teed mingit Mario mängu kunsti, joonistad neid pisikesi nunnusid lilli ja loomakesi ja siis lähed öösel kuriti koksad mingi venna maha kuskil kuriti kõrval tänavas. No jah, täpselt. Aga see on, jah, aru saadud. Ei, samas, see on umbes sama, et sa ei tohi olla kurjategi. Jah. Sa ei tohi olla ju, asja pole karistatud kurjategi, sa ei tohi olla elukutseline kurjategi, kui sa töötad kuskil firmas. Selle mõttes see on sama loogika. Ma ei saa olla mingi New Yorki mafias samal ajal, kui ma töötan, ma ei tea, Sony heaks teen Spider-Man, järgmest Spider-Mani näite. Siis käin öösele wackimes mingid inimesi, et see ei ole okei. Kuskilt ju tuleb inspiratsiooni saada. Et käid wackimes lihtsalt. No jah, kui sa teed järgmist mafiat ja siis töötad New Yorki mafia jaoks, siis inspiratsiooni lihtsalt nagu tuleb ise ennast sinu enda elust. Wackamole. Veri kätel pole veel külmaks isegi läinud, kui lähed tagasi koju, hakkad järgmist mafiat tegema. Jah. Seda saaks pidada kriminaalseks, ütleme nii, ja kriminaalseks saaks lugeda ka seda, et kuigi noh, CD Projektil läks eelmisel aastal nii nagu nad läks, mäng oli katki, mäng oli, kuidas me ütlesime, perses omadega, siis raha saadi sellegi poolest ja see raha kuskile kaduma ei lähe, suured bossid saavad enda boonused kätte.
ja arendajad lisasitegi. Arendajad said vist vähem või? Mm. Ja, aga arendajad said ka boonuseid selles mõttes, et keegi otseselt sellest ei kaotanud peale igasuguse autunde, moraalitunde, heaolu, mis seal enne mis valitseda on nagu murendatud tänu sellele, kuidas kogu maailm nisse nüüd. Aga raha ei haise. Aga mind nagu häirib see, et Jason Trial seal Bloomberg artiklis mingi esimeses lauses põhimõtteliselt ütleb, et Cyberpunk oli siis eelmise aasta suurim flop. Ei olnud. Ta oli flop võibolla moraalsest mõttes, aga teie rahaliselt kindlasti flop ei olnud. Ta ei peagi silmas, ma arvan, rahalist mõttes. Yeah. Nagu see biggest flop ongi mõeldud seda, et nagu kogu see maine case see, et see nagu mis see mänguna oli. No, see on see, kuidas flopi nagu tähendus on ka tänapäeval muutunud. Vanasti, kui ma mõtlesin flop, ma mõtlesin, et kriitikud vihkesid, et ei teinud midagi. Nüüd on see, no umbes nagu Transformersi filmid, vaata, et kohutav saast, aga kurat teenivad räägib palju raha. Väljatud esimuse, see oli hea. Paneme siia selle klipi, kus Tom Hardy Mad Maxis ütleb, et that's a bait. Aga siin ta on hea gif tegelikult. Ja. See on üks nendest gifides, mida sa võid kirjeldada, et tuleb kohe silme. Aga ta toob jah välja, et siis tüüpilise USA nagu CEO siis summa, mis ta siis saab, on siis 144 korda kõrgem kui tavalise töötajama. Ja siis Sidibraka Reedi omad siis need samad bossid, kes nagu surusid läbi selle, et me peame mängu varem välja lasma. Me teame, et see on Kati pohkulisema välja. Ma kas üks tahan seda boonust kohe. Kas üks bossidest oli see ka, kes kutsus ilmadega selle vabandava video tegi või? Jah, jah. Ivinski ja siis Adam mõlemad olid Adamid ju. Adam Ivinski ja Adam Kisinski mõlemad saavad siis 24 miljonit slotti, ehk siis 6,3 miljonit. Kõrrati ma oleks nõus siukse nutsu eest ise ka siukest lolli mõla seal paar minutit. kaamerasse rääkima. Meil on maailm parim mäng, et meil on Keanu Reeves ja Keanu Reeves tuleb ja ütleb, et see maailm parim mäng tuleb välja. Kuule, me tegime kerrismi sita kokku, aga aitäh, et ossite räägid palju seda kokku. Kes need olid? Kes, mis, kus? CD Projekti bossid, ma tahtsin Adam Ivinski ja Adam Kitsinski. Kuidas sa äedad seda. Ja siis seal on Adam Padovski, kes on siis board member nii-öelda. Kes saab siis 4,2 miljonit eurot. Pole paha. Raudsed tüübid löövad klaase kokku ja on sellised fuck you all. Aga ettevõtte nagu kasum tõusis 500% tänu sellele mängule. Et tegelikult pole midagi juhtunud. Ivinski ees nimi on Marcin. Marcin, okei, okay. jah. Nii palju neil Adamit ka ei ole. No jah, kaks vähemalt. Ah, Sanderit ei olnud. Jah. Okei, selle mõttes, ei ma tige ei ole selle peale. See on naljakas lihtsalt, see on nagu... Ta on lihtsalt naljakas, jah. Ta nagu näitab, et sa võid ükskõik mida teha ja midagi juhtu sellest. Ei, see näitab lihtsalt seda, et kui nagu perses kõik nagu maailm on, et no one gives a shit. Jah, aga samas kui mingi Battlefield 6 nüüd lõpuks välja tuleb aasta lõpus või kuulutatakse välja ja see on katki, siis see mingi räigelt, kas see flopib räigelt, kui see on katki? It might. Ma arvan, et flopib, sest Battlefield 6 on selle mõttes palju traditsioonilisem mäng, me teeme mida juba oodata, meil ei saa maha müüa seal midagi, mida me ei oleks juba näinud selles mõttes, yeah. Sest on kuues osa selles seeriast nii-öelda. Battlefield 5 valmistas paljudele pettumuse ka, nii et sul on nagu see juba see koorem õlgede peal joos. Et sa pead midagi tegema. Jah. Selle mantra järgi võib-olla toimib ka PlayStation. Mantraks on siis see, et sa pead midagi tegema, sellepärast, et äsja anti teada, et on astutud partnerlusse Discordiga. Tähendab seda, et Discordi investeeriti mingi teadmata summa raha ja uue aasta alguses siis, või noh, uuel aastal millalgi suhteliselt kohe öeldi, nii vara kui võimalik vist,
üritatakse siis tuua Discordi enda platvormile, et ühendada konsoolid ja mobiilsed platvormid. No. Oli ka aeg. No tegelikult siis ostsid Minority Stake'i selles Discordi studios. Ja see info tuli ju pärast seda, kui Microsoft loobus läbirääkimised, mis puudutas Discordi ära. Discord loobus Microsoft. Discord minu arust loobus, jah. Võib-olla sellepärast loobus ikka, et Sony tegi selle mõttes parema pakkumise, et ma võtan väikse osa endale, aga ta see jätame alles. Jäät ise seisaks. Ilmselt Microsoft tahtis jah täitsa nagu enda alla ta võtta. Ja siis tundus see lukratiivsem päris on. Võtta, kas sa tähendab siis seda, et PlayStationi peal saab hakata, näiteks mina saan PlayStation 4 peal kasutada appina siis Discordi. Ju siis. No, kuigi siin kohal ma ütleks seda, et selle partnerluse oleks pidanud tegema Nintendo. Sest neil ei ole voice chati jätkuvalt. Neil in-game mängudes ei ole ka teine kord voice chati normaalselt, et sa peadki läbi kas siis telefoni Discordi või siis noh, mingid mängud neil enda selle Switchi appiga on seotud, et sa saad seal seda voice chati teha, aga see ei tööta. Nii et. Selles mõttes, et see on tore unelm, aga ma kahtlen, et keegi Nintendos üldse teab, mis asi Discord on. Ma arvan, et Nintendos ei tea isegi inimesed, mis asi on internet. Tõenäoliselt üks intern on selle serveri püsti pannud enda vabast ajast, enda koju. Põhimõtteliselt küll. Aga jah, ma ei tea, kuidagi veider, et nad spetsiifiliselt mobiile just nagu sihivad ja nagu PC-st ei olnud juttugi. Eriti kuna neil on ju... See oli nüüd eelmisel aastal, millal see Predator versus, mis iganes mäng, Predatori mäng PlayStation nüüd oli. Hunting Grounds, see on ju Steamis. Hunting Grounds, no jah, aga see on vaata nagu PlayStationile PC peal, et see oleks nagu loogiline asi, mida ühendada. Ei või? Oleks tegelikult pigem küll, jah, et ei oleks seda jamamist ja neid probleeme kogu aeg. Ma ei tea, mäkki muudatakse siis Discord PlayStation eksklusiiviks. See oleks päris huvitav. Aga ma ei tea, PlayStation selle mõttes, kui see konsoolide vahel oleme, siis see party chat töötab väga hästi. Aga kui me räägime siin crossplay, siis see on kõige mugavam lahendus. No jah, vaata ja Microsoftil tegelikult selles suhtes on ju arvuti Xboxi vahel on lihtsam, sest neil on ju see arvutis on ka see Xboxi app olemas ja see nagu osa on neil paremini kaetud, et see Discord nagu selles osas ei tuleks kasuks neile. Ei tea, jah. Ei tea. Ei tea. Samas kuidagi mõtlen ausalt, et nagu täiesti tuimaks jätab see Discord ja Sony vaheline asja, et tore. Sonyl on nagu voice chat töödanud konsoolide vahel täiesti enne ka väga edukalt. Mis on huvitav on järgmine uudis Last of Us. Ma mõtlesin, et sealt tuli mingi hea üleminek ka. Ei, sa pead nüüd vabandama kõikide nende inimeste ees, kes ootasid seda. Ah, ei, selles suhtes, et eelmine saade on highlight on ära tehtud, nüüd võib nagu leboks lasta. Jah, loorberitel puhkama on hetkel jäänud ka Naughty Dogi inimesed vähemalt Last of Us 3 suhtes. Last of Us 3 suhtes, kuigi Neil Druckmann hiljuti astus üles Script Apart taskuhäälingus, kus siis andis mõista, et põhimõtteliselt on neil kolmanda osa jaoks lugu nii-öelda paika pandud. Aga nad ei tea, kas nad kunagi üldse mängu teevad. Aga nad loodavad, et nad teevad. See on tõenäoliselt, nad teevad, sest raha. Raha ja tegelikult ju teine osa mingis mõttes jäi veel poolikuks. No jah, no eks alati saab juurde kütta. Ja siis
Druckmann lisas , et nüüd , kui on nagu välja lastud juba kaks osa , siis on hakanud tekkima nii-öelda mingit moodi muster . Narratiivne ja temaatiline muster , mida siis see seeria järgida võiks , mis tähendab , et kolmas osa on täpselt sama depressiivne kui teine . Ehk siis kolmanda osa alguses me mängime hoopis Abby'na ja tapetakse ära Ellie ja me läheme Ellie surma . Tõenäoliselt . või siis mängid Tiinana mängid edasi . ei , see on nagu alguses on see Ellie ja Abby vahel on vaata nagu pikalt konflikt olnud , Abby on jõudnud sinna kommuuni , kus Ellie on ju . ja siis nad lõpuks ometi lepivad ära . siis järgmises stseenis Ellie saab surma . jah . ja siis kogu maailm lahvatab ja mingid intsidendid lähevad lolliks . ei aga selles mõttes , et teine osa oli nagu lõpu mõttes ju palju lõplikum kui esimene . ma loodan , et see lugu , mis antud juhul praegu võib olla lihtsalt tal vihikus kirjutatud plot outline , mis koosneb kahest lausest . Mis on põhimõtteliselt sama , me saame teise osa ka põhimõtteliselt samamoodi kokku võtta . Ellie kättemaks , surm Ellie kättemaks , kõik . Ja tal on võib-olla umbes sama palju selles loos kirjas , nüüd tal on vaja kõik need detailid ja kõrvaltegelased ja mehaanikad ja mis iganes , kõik välja mõelda , et see lugu nagu loonaga töötaks . aga ma 4-5 aasta pärast me seda mängu võib-olla näeme , sest praegu nagu ma aru saan , et siis on tulemas mingil kujul võib-olla kuulujutute tasandil siis esimesel aastal vastu remake . Pluss nad ise ütlesid ka , et nad ei tegele praegu selle Last of Us 2 nagu lisapakkidega , nagu Left Behind oli esimesel osal . ja ma ei tea , mis sellest multiplayer'ist saanud on , see on mingil määral ju lekkinud päris mitu korda ja kas see üldse tuleb kunagi . samas , kas üldse vaja on seda ? Eks näis . no ma mängiks seda , aga ilmselt launch'i päeval mängiks korra , mõtleks , see on fine ja siis rohkem ei läbi seda . See on nagu Uncharted 4 multiplayer oli . See oli täitsa tore , oli küll jah . Uncharted'il kolmandast osast alates või kas see teises oli ka juba või ette ? ei mäleta. Aga see oli täitsa tore . Last of Us'i oma tegelikult mängiti ju esimese oma , mängiti päris palju , aga . jaa , see oli täiesti . aga mulle tundub , et nagu selliste mängude puhul hästi palju aitab kaasa see , et sul on kohe alguses see küljes , et sul on see mängu story läbimise hea feel olemas ja see inertsist mängid seda multiplayer'it ja siis nagu jääd sinna külge , et kui sa tood selle nüüd kõvasti hiljem eraldi , siis ma ei tea , kas see töötab enam . nii on jah . Kas kõvasti hiljem toodud FPS boost , mis sa sellest arvad ? see on lihtsalt , mind röövitakse need võimalused tulla lagedale mõne hea üleminekuga . ei ole vaja . Lihtsalt ma tahan hävitada kõik ilusa , mille te üles olete ehitanud . no just . jah , FPS boost Xbox'i konsoolidel on sihuke tore lisa . Kui eelmisel nädalal rääkisime 13 uuest mängust , mis selle said , või vanast mängust tähendab , EA mängudest , siis sel nädalal lisati Xbox'i FPS boost'i mängude nimekirja mingi 70+ uut teost . 79 , mis kokku teeb igatahes seda , et 97 mängu omavad nüüd seda FPS boost tuge . ja hästi paljudel mängudel on nüüd hästi , palju paremini . Mis see boost nagu tähendab , et kui suur see FPS-i nagu boost siis on tegelikult ? kas see on individuaalne iga mängu suhtes või see on mingi konkreetne ? ei , see on selles suhtes jah , individuaalne , et ta põhimõtteliselt on siis mõeldud niimoodi , et kas 60 FPS-i või 120 FPS-i siis . okei okay. . et ongi see , et vaata , kui sul varasemalt mis iganes , näiteks Fallout 4 ja Skyrim jooksid One X-i ja nende peal 30 kaadrit sekundis , siis nüüd sa saad näiteks neid 60-ga mängida . Titanfalli puhul siis on see , et varasemalt oli
jooksis jah 60 FPS-i, siis nüüd on võimalus, et saad 120-ga mängida. Siin muidugi sõltub, et kumba Xboxi peal sa mängid. Just. Et seal on ka see, et kas sa mängid Series S-i või Series X-i peal. Aga jah, ma hetkel vaatan seda nimekirja ka ja see isegi need Dragon Age Inquisition on siin nimekirjas olemas. Inquisition on juba mingi 7 aastat vana mäng. Jaa, aga selles suhtes, et minu silmis on see ikkagi nagu tore funktsioon, et see näitab, et mänge ei jääta nii-öelda unarus, et isegi kui need on head mängud, et nad saavad nagu olenemata sellest, et nad on last gen mängud, nad saavad ikkagi nagu uue generatsiooni peal ka selle nii-öelda eelise, et miks saab... Siuksed pärlid nagu Homefront Revolution ja et noh. Head mängud. Oli vaja sinna see boost ikkagi tuua. Mis väärivad seda, et nad elavad edasi? Ei, aga Gears of War 4, Far Cry New Dawn, Far Cry Metro Eid. Exodus, või see mitte Exodus, vaid see 2033 Redux, näiteks on 120 Hz moodiga olemas täitsa. Ja. Ei, see on täitsa fantastiline. Ja nüüd vasti peaks tulema ju see aasta lõpus Metro Exodus ja see Enhanced Edition ka siis uutele konsoolidele. Selle kujul nagu tuleb nüüd neljapäeval reedele arvutile. Jah, reedel. Jah, mina kavatsin selle. Ma tõmbasin see on mai oli. Endale koha alla ja vaata kuidas ta jookseb. Tahan seda ilusa näha. Tead, mida veel on ilus näha või? Aigu PS Plus mänge. Issand. PlayStation 5 peale jõuab soomlaste Wreckfest rumoralli mäng. Ja PS4 omanikud saavad sellised teosed nagu Stranded Deep, mis on järjekordne survival, ja Battlefield 5, mis on Battlefield 5. Mm-hmm. Jah, selle kohti ei olegi nagu rohkem, et... Mis pluss mänguna oleks ideaalne mäng? Ja plussi sobib väga hästi. Mõtle põhimõtteliselt nagu see komi raha eest saadud. Jah. Peaaegu tasuta. 80... Mitte päris, aga peaaegu. Või 70 euro eest jätkuvalt. Kõige sitemust üldse ever. Ei, aga Wreckfest on küll väga lõbus ja väga äge mäng tegelikult. Ega ta halb ei ole. Siiralt soovitan ära võtta. Stranded Deep, seda ma pole kordagi mänginud. Ma olen siis kuulnud küll midagi, võibolla mingit videot näinud, aga... Sama. Mingi survival asi vist. Jah, ja, täpselt. Täpselt seda ta ongi. Näed, Sten, my friend Pedro on Xboxil ka 120 Hz toega. Nice. Kas lõpuni tegema? See on tore. Tegu, ma tegin ta lõpuni, ma ei mäleta. Kui vaid tegin Sest need olid uudised. Ja lõppu saab mainida seda ka, et Sony trademarkis Sunset Overdrive. Eks siis kunagine Xboxi eksklusiiv, mis nüüd arvutil tuleb siis PlayStation 5-le täna. Võibolla, võibolla mitte, eks näis. Selles mõttes, et Insomniac Games on nende oma, nii et see on võibolla lihtsalt see, et sa uuenda trademark, et see oleks sul olemas. Jah, seda küll. Või siis, no, selles suhtes, et kui nad ju Microsoftiga kaubale saavad, siis nad ju saavad litsentsid ka enda alusta. Ei tea, kas need äkki juba on Insomniaki käes või mitte. Ei tea, jah. Ai, see IP peaks olema nende käes, jah. See eksklusiivsus kõik see sai läbi ja enam nad ei hoia seda. Pole jätkuvalt seda mängu mänginud. See oli okei. Okay. See põhimõtteliselt sama okei okay kui Ratchet & Clank oli. No jah, ütleme niimoodi, et kui ta tuli Steami, siis ma suure hurraa kossin ta endale ära. Ja sellest hurraast on nüüd möödas, ma kohe vaatan, mängisin seda kokku 66 minutit 2018, 12. detsember. Mina mängisin selle läbi ühe päevaga, kunagi ta oli Xboxi peal, oli free weekend, siis ma tirisin selle alla, mängisin läbi ja siis tätusit. Nüüd ta on Game Pass, siis nüüd saad... Mitte kunagi enam naasta selle juurde. Just.
tal oli nagu , see oli , see linna peal liikumine oli lahe , sa said mööda neid elektriliine grind ida . aga kõik muu oli nagu sihuke painfully average mm-hmm. . see lugu oli mingi hästi meta , nad nagu viskasid pidevalt nalja sellele , et ha-haa , see on nagu videomängus , kus sa pead mingeid rõvedaid fetch quest'e tegema mm-hmm. . siis sa tegid hästi palju rõvedaid fetch quest'e  huvitav , kas see oli nagu sihilikult tehtud sihuke viletsam , et noh , et Xbox'i eksklusiivid , nii nagu ikka , on siuksed suhteliselt keskpärased , eks . et siis , ah , teeme neile siis keskpärase mängu . ja see oli Sony Long Gone põhimõtteliselt mm-hmm. . see oli nende pikemaajaline plaan . et kultid , mis iganes aasta see oli , 2019 või 2020 , kui nad Insomniac'i ära ostsid , kultid  tulevikus me ostame teid stuudioni ära , aga teate , mis naljakas oleks või ? Te nagu Xbox , vahepeal teeksite Xbox'ile eksklusiivmängu , mis on suhteliselt . nojah . Vot , siuksed lood . Vaba Mikril Ragnar tahtis meile tutvustada Marveli neljandat faasi . siin paar päeva tagasi Marvel lasi välja video Marvel Studios Celebrates the Movies , kus nad nagu casual lihtsalt kuulutasid välja kogu Marvel Phase 4-i . mis ametlikult on nagu saanud alguse tänu WandaVisionile ja The Falcon and the Winter Soldieri seriaalile . Kuna need seriaalid on kõik siis selle Phase 4-i osad ka . aga filmidest jõuab siis lõpuks kinno esimesena siis juulis jõuab siis Black Widow , mis tuleb ka sinna Disney plussi ehk siis internetti . Ja siis tuleb muidugi kohe otsa septembris Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings . Selles kangelases ma ei tea mitte S-ugi , et ma arvan . ma eeldan , et Legend of the Ten Rings , ma ka ei tea Shang-Chi , mis iganes see oli . That's racist . Aga ma ka ei tea sellest karakterist midagi , aga ma eeldan , et selle 10 sõrmust viitavad mandariinile . Mandariin . The Mandarin , tal oli ka mingi sõrmuse teema ju õigus . Shang-Chi . Nad toovad päris Mandarini tagasi , seega ta pole mingi Ben Kingsley fake out näitleja ja . ei tea sellest midagi . ei no , sest Iron Man 3-s oli ka Mandarin . aga siis tuli välja . ma ei ole Iron Man 3-e vaadanud . aa , siis väike spoiler sulle , et see . ei , ma ei plaani vaadata ka seda . no igatahes Iron Man 3 reklaamis ennast , et seal on Mandarin sees  kõik fännid ootasid , siis tuli film välja , selgus , et Mandarin pole päris , ta on lihtsalt mingi tüüp , kes on näitleja kes mängis televisioonis terroristi , kõik olid pettunud . aga tundub , et siis nüüd tuleb see septembris , siis selles filmis tuleb ametlikult Mandarin . ja siis novembris tuleb sinna kohe otsa ka veel sel aastal Eternals , mis on siis täielik kosmose eepos , ulme , mis iganes . Angelina Jolie on peaosas , ühes peaosas tähendab  ja Chloe Zhao on see reisjör , see , kes võitis nüüd mitu , kaks Oscar , ei , ja isiklikult kaks Oscarit siis selle Nomaadi maa eest . See tweet , mida ma lugesin , et Kevin Feige läks pöördesse , ütles , et oi , teil on nii kaunis , kaunis päikeseloojang ja siis tüüp oli nagu , jaa , lihtsalt filmisime tavalist päikeseloojangut . What the fuck ? Chloe Zhao tegi nagu proovivõtteid päris väikse valguse käes ja siis Kevin Feige , vau , see näeb kõik nii ilus välja , siis kogu internet plahvatas , et kuule , võta oma ninased rohelised ekraanid ära , sa võid päris valgus ka filmimas käia . et ta oli nagu üllatunud , et reisjör tuleb kohale ja on valmis filmima suurt Marveli filmi kuskil valguse käes , et vau . See oli hea , see oli naljakas . ehk siis noh , tänavu aasta ongi see , et meil on üks , kaks , kolm filmi juba lukus ja neljas film see aasta on siis järgmine Spider-man'i film No Way Home . palju neid sel aastal ? Sel aastal jaa , tuleb neli filmi . Juulis , septembris , novembris , detsembris , neli filmi . Nad kompenseerivad , nad tahavad tagasi tuua , sest kaks aastat on möödas põhimõtteliselt viimasest filmist , mis oli kinos ja selleks oli viimane Spider-man'i film . Ja need , seda me kõik me teadsime , see pole nagu uus info . ja siis järgmisel aastal on kirjas hetkel 1, 2, 3, 4 filmi . ehk siis järgmine Doctor Strange , järgmine Thor , Black Panther tuleb , selle ala pealkiri on Wakanda Forever . Seal ei ole Chadwick Bosemani ja me ei tea , jah . aga me ei tea , mis kujul nad teevad seda järge , ma ei tea Black Pantheri sellest komiksitest midagi , et kas
Shurist on mingi järgmine Black Panther või kellel see mantel nagu antakse? Vist sai või? Kui sa nii ütled? Ma nii palju ka teda ei tea, aga ma minu mõnest olen lugenud, et temast on ka saanud. Okei. Jah, on küll, jah. Aga seda nad küll on öelnud, et nad ei hakka mingi CG-tama seal Bosemani tagasi tooma, et nad pigem kuidagi off-screen või mis iganes jutustusega alguses näitavad tema lahku ja mis iganes ja liiguvad edasi. Ja kõige suurem muutus on siis Captain Marvel 2, mille nimi on nüüd The Marvels. Ja miks ta on The Marvels? Ma olen alguses jumala segaduses, sest The Marvelsi nimeline koomiks on olemas Marvelil. Aga see ei seostu sellega. Sest seal on, see on lihtsalt Captain Marvelist ja Mrs. Marvelist. Ja see The Marvels omakorda seostub siis Mrs. Marveli nimelise seriaaliga, mis peaks välja tulema kuskil 2021 lõpus, selle aasta lõpus. See asi läheb juba nii keeruliseks ära. No jah, enne oli see, et sa võisid nagu kinos käia ja olla nagu ree peal. Nüüd sa pead vaatama Disney Plusi seriaale ja filme, et aru saada täis nagu pildist. See on hea, see on positiivne. Õnneks on nagu see, et absoluutselt ei vii enam neid juhtmeid ja asju kokku, et mis seal toimub või mis mitte. Praegu on muidugi see, et nii suur pikk paus on olnud ja paus saabus põhimõtteliselt pärast seda, kui Endgame tuli, et me kõik oleme sama nagu punkti peal. Mm-hmm. Ja see, mis kõik nagu saabub nüüd, on meie jaoks nii kui nii võõras ja me siseneme nagu ühelt samasuguselt tühjalt leheküljelt sinna. Oleme samamoodi segaduses väljatud need, kes on lugenud kõik asju või tead kõige toimub. Aga siin 2023 on siis kirjas kaks filmi, järgmine Ant-Man, mis on siis kolmas film, Ant-Man and the Wasp, Quantumania. Ja siis Galactic Valvary 3, mis on siis 2023. Galactic Valvary 3 tegelikult esijälgu pidid olema, just oli 2020. Aga kuna vaata Marvel vahepeal lasi James Gunni lahti, James Gunn läks DC, tegi suitsiidisalga uue filmi ja siis Marvel võttis ta tagasi. Siis ta tuleb hoopis niimoodi palju hiljem. Mõistlik, see oli mõistlik. Mm-hmm. Jah, tagantjärgi. Gina Carano nüüd võetakse aga tagasi, ütlevad, et kuule, saime aru, et tegelikult siin lambist lahti lastes me lõime sulle suurepärase kohtu asja, kus sa saad meil reigelt raha välja pumbata, et parem me palkame su tagasi lihtsalt, et meil pole mõtet sellega tegelikult. Kuigi Disney raha on, aga ütleme niimoodi, et nad ise lõid endale üks väikse haua, kuhu Gina Carano saab oma raha koguda tänu sellele, et ta niimoodi lahti lasti. Nii tea. Ja siis mis viimane film oligi Fantastic Four selles videos, mida lihtsalt kuulutate välja niimoodi, et näidate number 4. Mitte midagi ei tea, kes seal mängib, kes lavastab, millal ilmub, aga me teame, et see on siis ametlik nagu tulemas. Mm-hmm. Ja ütleme nii, et light on väga madal, nii et see saab olla kõige parem fantastilise neliku filmi ajalas. No, kui ei ole, siis ma olen siirat üllatunud. Mm-hmm. Ma seda kõige uuemat nii-öelda ei ole näinud tegelikult. Sellest on vaata mingi uus veel tehtud. No see ei ole enam uus, mitu aastat vana tegelikult. Ei, ma mõtlen, et oma Richard B. Jordaniga ja kõik see. Ei, ma vist ei ole näinud seda. See ei ole see hõbelaudur ja mis iganes see oli. Ei, see oli 2007. See oli esialgse järg. Ma pole seda Osir Gormani versiooni näinud, mis tehti pärast, et õigused alles jätta. Ma olen näinud neid Team Story kahte filme, kus olis Alba ja Chris Evans ja Michael Chiklis rahu tema karjärile. Ja siis need teised näitlejad. Yeah. Ja teine osa oli, tegelikult mul isegi meeldis. Lõpus tuli Galactus kohale ja kõik see. Galactus oli lihtsalt mingi pilv, fucking pilve hunnik nagu. Ta ei meeldinud mulle, ta oli lihtsalt, et ma lõpuks nägin Silver Surferit, kes mulle väiksena komiksites väga meeldis. See aspekt mulle meeldis seal. Ja tal oli... Multifilmides oli ta ka päris tuus. Jah. Mm. Ah, jah, oli... Jaa, multifilm. Mm. Et jah, et Marvelis on räigelt palju asju tulemas koos veel seriaalidega ka. Et siin seriaal on niivõrd palju, et Hawkeye on praegu võtetes ja siin tuleb veel mingi She-Hulk ja Guardians of the Galaxy Holiday Special tuleb ja Moon Knight nice. Ja... Secret Invasion Skullidega ja Ironheart tuleb ja Ironhearti näitleja on juba leitud. Ironheart on siis Riri Williamsist, kes on siis järgmine nagu Iron Man.
ja mingi Wakanda seriaal ja Armor Wars ja mingid siuksed asjad, et et jah, Marvel ei ole siin istunud vahepeal 2 aastat. Ta, absoluutselt mitte. Raha on ju vaja teenida. No raha, aga neil probleem ei ole, et vaadates, kuidas nende filmid teenivad Disney Plusis. Ullumeelseid summasid, isegi kui kinos ei ole. Aga kunagi ei ole liiga palju. No jah, jah. Et see kõik räägivad nagu kinode surmast või et mitte kinode surmast, et filmide surmast, kuna kinos ei ole. Ja siis Marvel mingi, me just panime Disney Plusi $30 filmi. Te peate maksma Disney Plusi ees kuus mingi $10 ja siis te maksate $30 peale ja te just tõite meile 300 miljonit 2 päevaga. Mis film see oli? See oligi see sama, see Mulan. Aa. Mitte 2 päevaga, aga meie esimese 10 päevaga oli mingi 300 miljonit. Aa. Ja see Raya and the Last Dragon sai ka hullult raha. Et noh, jah. Aga mis veel? Mis veel? Vaadake Telia HBO's Joss Whedoni seriaali The Nevers. Mulle see täitsa meeldib. Ma ei mäleta, mis teiste keeles oli. Mingi enne nägematud või enne kuulmatud või midagi läheb. Mille oli järgirgedes? Aga... Mitte kunagid. Ei. Ma ütleks, et ei. Mul on Telia lahti tegelikult. Telia väitab, et logib brauserist välja pärast 24 tundi, aga mul 3 päeva juba olnud brauserisse midagi pole välja logitud. Igatahes Telia. Enne olematud. Esimesed 4 osa on praegu väljas. Just wait on lisäge. Et mis veel on enne olematu? No. Tänane episood. Tellist pole küll varem olnud. Nii kvaliteetselt head ja... The best, ja. Lihtsalt the best. Nii halba. Pole ammu olnud nii halva episood. Oi, blin. Tõmbame joon alla. Tõmbame. Ma arvan, et see on sobilik koht. Jätta teiega hüvasti. Järgmisel nädalal oleme tagasi. Kohtume siis. Tšau. Teeme nii. Tšau.